Haleluya, puji ma Adonai, hamu aliaka sian banua kicang. Puji hamu ibana diaka banua kicang. Puji bana sude hamu aliaka sugu-suguana. Puji bana sude hamu aliaka parangana. Puji bana ho ali mata ni agi dohot bulan. Puji bana sude hamu ali bita akana maksinotangi. Puji bana hamu aliaka langit ni langitan. Dot hamu aliaka na di atas ni langit. Ikon pujion na sida maguang ni Adonai na mandokon di bana jadi taktopa mana sida. Jala ibana pahot akan nasida go di sadering-lereng na dibain dosa daturan caradang halau satsa. Puji ma Adonai hamu aliaka sian tanaon aka binatang di laut go di sudi aka lung. Ho aliapi do abulas go di timus. Haba-haba napasauton hatanai. Hamu aliaka dolo do sudi aka gobian. Hamu aliaka hau aka namapak buye go di sudi hau ares. Ho ali binatang do sudi pahan-pahanan. Aka gurumit go di aka pidong namak habong. Hamu aliaka gaja di tanaon do sudi aka bangso. Hamu aliaka pangagajai go di sudi aka panguhum ni tanaon. Hamu aliaka doli-doli do namak baju pe. Hamu aliaka na tua-tua kap dohot aka na bajak. Ikut pujion na sida maguang ni Adonai. Aisa sada guang na ido na tumip na tibul. Di atas ya hamu liaun na ido. Tanaon dohot aka langit. Cara ibana patibul sada tadu di bangso nai. Pain puji-pujian di sudi aka na ni asiana. Dia ke anak ni Israel bangso hasol hoton nai. Haleluya.